Tere! Minu nimi on Margus Pedast ja ma olen Tartu Ülikoolis tehnoloogiahariduse professor. Huvitav on teada, et just praegu on Tartu Ülikooli sotsiaal- ja haridusteaduskonnas Haridusteaduste instituudis, kus ma töötan, meie poolt moodustamisel Haridustehnoloogia keskus. Kaks sõna, tehnoloogiaharidus ja haridustehnoloogia, tekitavad inimestest sageli küsimusi, et mis on üks ja mis on teine. Nüüd mõeldes sellele, et kui palju me nendest sõnadest kuulnud oleme, siis väga sageli on inimesed kuulnud midagi haridustehnoloogiast ja natukene vähem tehnoloogiaharidusest. Kas see on põhjendatud või mitte, sellest püüamegi täna natukene rääkida. Ehk siis meie tänase ettekande pealkirja oleks tehnoloogiaharidus või haridustehnoloogia, mis on tähtis õppijale. Millest rääkida? Ehk viis mõtet. Esimene mõte tahaks rääkidagi nendest samadest terminitest. Esiteks, mis on tehnoloogiaharidus. Teiseks, mis on haridustehnoloogia. Kolmandaks tahaks liikuda selle juurde, et kas need on omavahel seotud, kui seotud need omavahel on ja kas nad peaksid omavahel seotud olema. Aga see on siis mõnes mõttes selline sissejuhatus, kuigi ma hoiatan ette, et täna umbes pool minu ettekandest ongi sissejuhatus. Ja siis jõuame neljanda, viienda teema juurde, kus siis esimene oleks, et mis on tähtis õppijale. Kas õppijale on tähtis haridustehnoloogia, tehnoloogiaharidus või hoopis midagi muud. Ning viiendaks, kuidas siis jõuda selleni, et õppijate jaoks tehnoloogiaharidus või haridustehnoloogia muutuks tähtsaks. Ehk siis viies teema on see, et kuhu peavad haridusasutused ja õpetajad liikuma. Nüüd hea meelega näitan teile pilti, mille leidsin siis, kui kirjutada mõiste tehnoloogiaharidus inglise keeles veebiotsingusse. Technology Education. Pilt ise on päris huvitav. Nimelt näitab meile seda, et kuidas tehnoloogia sageli jookseb suure, võimsa, rõõmsa näolise kujundina ees ja siis education, see haridus, püüab tasakesi nagu sabast kinni saada. Võib-olla on see küllaltki kujundlik sellele tänasele situatsioonile koolis, kus suures osas ka tänu tiigrihüppele on palju igasuguseid vahendeid tehnika ja kaasaegse tehnoloogia kasutamiseks harituses, kuid napib endiselt neid entusiaste, või miks öelda entusiaste, neid tüüpilisi õpetajaid, kes leiaks, et on piisavalt oluline kõiki neid vahendeid oma eesmärkide saavutamisel kasutada. Ja noh, siis edasi on vaja järgmist sammu, et kui vahendid on olemas, on teadmine, et neid on vaja kasutada, siis, noh, ütleme teadmine see siis eesmärk, siis järgmine asi ongi vaja usk nendesse vahenditesse, et need vahendid võimaldavad siis tänu vastavale metoodikale tõepoolest meie eesmärke saavutada, meie õppi eesmärke saavutada. Usk, vahendid ja siis julgus. Julgus on kolmas märksõna, mis minu jaoks on viimasel ajal üha olulisem tehnoloogiahariduse ja haridustehnoloogia kontekstis. Kui teil on eesmärk midagi saavutada, siis uskuge, et kaasaegne tehnoloogia või tehnika võimaldab neid eesmärke hästi saavutada, mingil moel tõhusamalt saavutada ja siis olge julged. Olge julged proovima neid erinevaid tehnikavidinaid ja metoodilisi lahendusi, sest ainult see läbi kasvab teil endal päriselt usk sellesse, et need on kasulikud. Need on kasulikud teile endale õpetamisel või õpilastele õppimisel. Nende abil on võimalik kiiremini, tõhusamalt ja mingid asju paremini selgeks õppida. Mingid asju õppida tegema. Nüüd
Kui eesti keeles mõelda sellele, et mis on tehnoloogia haridus, siis definitsioonina võiks öelda, et on distsipliin, mille eesmärgiks on luua võimalused tehnoloogilise kirjaoskuse kujunemiseks. Ja tehnoloogilise kirjaoskuse defineerimise juurde jõuame ka kohe, kuid laiemalt tehnoloogilise või tehnoloogia hariduse kontekstis võime rääkida nii sellest, et ühelt poolt on see kui õppedissipliin, millegi õpetamine, teiselt poolt kätkeb see endas arenduspoolt ja kolmandas siis ka teaduslikku uurimist. Ja Tartu Ülikoolis on meie roll seotud kindlasti ka sellega, et kuidas selles valdkonnas uurimistöös, rahvusvahelises uurimistöös kaasa rääkida, et töötada välja uusi lahendusi, tõhusamaid lahendusi siis tehnoloogilise kirjaoskuse saavutamiseks. Tehnoloogiline kirjaoskus ise võiks olla defineeritud kui hoiakud, oskused ja teadmised. Hoiakud, oskused, teadmised. Üldiselt öeldes võib öelda ju, et hoiakud, oskused, teadmised, need moodustavad kompetentsi. Ehk siis tehnoloogiline kirjaoskus on ka teatud kompetents. Kompetents millegi jaoks. Nüüd täpsustame hiljem, mille jaoks, aga kõigepealt tahaksin juhtida tähelepanu sellele, et rääkides tehnoloogilisest kirjaoskusest, on väga oluline esimesele kohale tuua vähemalt tänasel päeval hoiakud. Seejärel oskused ja siis teadmised. Võiks muidugi veel laiemalt öelda, et üldse õpetajate töös võiks olla esmatähtis õpilaste hoiakute kujundamine, seejärel oskuste ning teadmiste omandamine. Ei taha öelda, et on ebaoluline, aga võiks olla alles kolmanda järguline. Ja põhjus väga lihtne, et kui me mõtleme jällegi eesmärk, usk ja julgus, kolm märksõna, mõtleme sellele eesmärgile, mis meil tegelikult õpilasi õpetades on, siis see eesmärk peab vastama kuidagi sellele, kellena need õpilased hiljem ühiskonnas elavad. Nad paarikümne aasta pärast on aktiivsed kodanikud, kes peavad toime tulema edukalt oma pere ja sõprade keskel, aga peavad ka oma tööelu edukalt elama. Ehk siis me võiksime neid ette valmistada selleks eluks, mis 15-20 aasta pärast neid ootab. Ja mõeldes sellele, kui kiiresti maailmas uusi teadmisi saadakse, siis on täiesti lootusetu ja ka mõtetu teadmiste omandamisele põhifookus seada. Pigem on vaja tõesti kujundada hoiakuid, mis suunavad õpilasi, tulevasi kodanike, mõtlema sellele, et kui mul on mure, kui mul on probleem, siis ma otsin sellele lahenduse. Et ma olen valmis otsima ise lahendusi, mitte ei oota valmis lahendusi teiste poolt. Ja siis, kui mul on lahenduseks see, et ma pean midagi ära tegema, midagi uut looma, midagi olemasolevat muutma, et ma oleksin selleks valmis. Ja see on puhas hoiakute küsimus. Ja seejärel alles tulevad siis oskused. Oskused selleks, et midagi kõigepealt leida, no minu pärast kas või teadmisi, või siis õppida uusi oskusi, selleks on ka vaja oskusi. Oskusi leida juhiseid selleks, et midagi õppida. Oskusi probleeme lahendada, oskusi uurida, uurimuslikud oskused. Need on need, millele tähelepanu pöörata, sõltumata sellest, kas me räägime ühest või teisest valdkonnast. Ka tehnoloogiahariduse valdkonnast, tehnoloogilise kirjaoskuse omandamisel. Ja kui me nüüd läheme siis juba tehnoloogilise kirjaoskuse konteksti selgemalt, siis võimegi rääkida, et need hoiakud, oskused ja teadmised tehnoloogilise kirjaoskuse puhul kätkevad ühelt poolt siis tehnoloogia olemuse mõistmist, siis teiselt poolt tehnoloogia ühiskonna vastasmõjude arvestamist, kolmandaks disainiprotsesside kavandamist, mille juures on väga oluline, et miks neid disainiprotsesse kavandada. Ja hea meelega tooksin siia sisse ühe minu sellise
lemmikautori teadusmaailmast, kes on uurinud probleemide lahendamise erinevaid strateegiaid. Ja tema nimi on David Jonassen, kes siis juba aastal 2000 avaldas sellise toreda artikli, mis oli kokkuvõte erinevatest probleemide lahendamise strateegiatest ja probleemide tüüpidest. Ja Jonassen eristas siis 11 erinevat tüüpi probleeme, nende hulgas 4 sellist probleemi, millel on olemas üks mingis situatsioonis siiski õigem või parem lahend ja 7 sellist probleemi, mille puhul ei ole ühte võrdväärset õiget lahendit, et õige lahend ja parim lahend või lahenduskäik sõltub siis sellest, kellega on tegemist, kes on lahendaja, kelle jaoks ta seda probleemi lahendab ja nii edasi. Ja nendes probleemides, selles probleemide klassifikatsioonis, nende 7 hulgas omakorda on kõige keerulisemateks probleemideks peetud disaini probleeme. Ja siin nüüd tulebki see link tehnoloogiaharidusega. Ehk siis tehnoloogiahariduse eesmärgiks ühelt poolt on õpetada seda, kuidas neid kõige keerulisemaid probleeme lahendada. Disaini probleeme. Disainiprotsesside kavandamine seostub kohe siis disainiprobleemide lahendamisega. Ja noh, tuuakse siis enamasti tehnoloogilise kirjaoskuse kontekstis välja, et need disainiprobleemide lahendamine on vajalik selleks, et uut tehnoloogiat luua või arendada. See on see, mis võiks olla väljakutse mitte ainult näiteks tehnoloogiakasvatuse, tehnoloogiaõpetuse õpetajatele, vaid tegelikult kõigi erinevate õppeainete õpetajatele. Praegu on see sama tehnoloogiline kirjaoskus teatud kontekstis saamas üheks läbivaks teemaks või selliseks üldpädevuseks kõigi õppeainete üleselt siis kooli kontekstis. Ja disainiprobleemide lahendamine ei ole lihtne, sellepärast, et esiteks ei ole teada, milline on oodatav lahendus. Me ei tea esimesel hetkel disainiprobleeme püstitades, kellele üldse seda lahendust vaja on. See tähendab, et kõigepealt tuleb hakata üldse uurima, kelle jaoks me probleemi lahendame ja siis seda, et kuidas seda probleemi on varem lahendatud, et õppida teiste vigadest, mitte ainult ise enda vigadest. Aga samuti me ei tea, kuidas selle lahendini jõuda, ehk siis milline on lahendus tee. Ja miks mitte seada selliseid kõrged sihte tegelikult ka koolis, et õppida ühelt poolt eesmärgistamist kõrgete sihtide seamise kaudu, aga teiselt poolt ka siis nende eesmärkideni jõudmist. Ja siin tuleb tegelikult sisse veel üks selline väga oluline märksõna nagu ettevõtlikkus. Ettevõtlikkus kui oma, et selline üldpädevus samuti riiklikus õppekavas nimetatud, et kui meil ikkagi probleem on, lahendame selle ära, võtame ette ja teeme ära. Mitte ei lükka seda kellegi teise kaela, ei otsi mingeid vabandusi või süüdistusi selleks, et seda mitte lahendada, vaid püüame ise ära teha, mitte tingimata üksi, kaasates teisi, koostöö oluline, aga ikkagi võtame ise selle ette. Ning viies selline valdkond, mis sõltuvalt nüüd klassifikatsioonist tuuakse tehnoloogilise kirjaoskuse juures sageli välja, ongi see, et oskus siis sellises tehnoloogilises maailmas tegutsemiseks, et selle võimalusi rakendada. On see siis see, et kasutada tõhusalt autot, kasutada ära kõik selle võimalused, mis täna olemas on, või on see siis võimalused kasutada arvutit või tegelikult hea näide on see sama nutitelefon, mis on täna suuremal osal õpilastest juba taskus. Väiksem osa
õpetajatest, aga siiski pea pooled õpetajad meie täienduskoolitustel küsitletud andmetel omavad nutitelefoni. Ja nüüd ongi siis küsimus, et milleks ja kuidas seda kasutada. Ja see ei ole nii-öelda tehnoloogilise maailma väga edukas kasutamine, kui me kasutame seda telefoni, mida nimetamegi nüüd nutitelefoniks või nutifoniks, eks ole. Samal viisil, nagu me kasutasime tegelikult telefoni võib-olla 50 aastat tagasi, ehk siis pelgalt helistamiseks. Kui ikkagi telefon, mis on tehtud nutikaks telefoniks, võimaldab meil saada fakte teada, me ei pea neid pähe õppima, siis hakkame muutma oma neid hoiakuid. Et ärme ootaga õpilastelt, et nad peaksid kõiki fakte peast teadma, vaid õpetame neile oskuse, et nutitelefoniga vajalik fakt üles leida. Kui on küsimus, lahendus. Ja lahendus on selles, et ma tahan seda lahendust saada, ma otsin selle võimaluse. Oskus on see, et ma kasutan ära kaasaegse tehnoloogia. Siis jääb meil rohkem aega mõtlemisele. Ja ma usun, et õpetajad tahavad ka, et tehnoloogiat kasutatakse selleks, et rohkem aega mõtlemisele jääks. Muidu me kasutame ära aja selleks, et pelgalt pähe õppida mingeid konkreetseid pisikesi fakte, mis pärast ära unustatakse, siis ei ole sellest palju kasu. Toon repliigi. Korras sellise väikese mõtte tänasest hommikust, kui pidasin loengut Tartu Ülikooli õpetajakoolituse üliõpilastele. Ja saalis oli 40 üliõpilast, kõik käinud kus juures koolis, üldhariduskoolis. Ja õppinud ka 11. või 12. klassis bioloogiat. Ma ise taustalt bioloogiaõpetaja. Ning meie teemaks oli kaasaegne õppekeskkond ja õppevara. Üks suur teema meil täna, mida me õpetajatele õpetame. Ja noh, jällegi sama lugu nagu täna siin, et vaja defineerida, millest me räägime. No, mina ütlesin kohe, et ei, ma ei taha, et te ühtegi definitsiooni pähe õpiksite, ma tahan, et te oskaksite vajasel definitsiooni leida ja näitasin pigem, et kuidas mina seda teen. Mitte, et see oleks ainus ja võimalik, ainuvõimalik lahend nüüd probleemi lahendamiseks, aga no kuidas mina seda teen, mina trükkin aadressi reale veebilehitsejas sõna õppekeskkond, vaatan, mis tuleb. Esimene asi, mis tuleb, võite kas või kohe proovida Haridusteadusministeeriumi leheküljele viide ja kohe on, ei pea isegi lehte lahti tegema, on näha, et õppekeskkond on füüsilise, vaimse ja sotsiaalsete aspektide mingi kooslus. No, mina küsisin üliõpilastelt selle peale, et no, kas te mäletate, oskate mulle defineerida, mis asi on kooslus. Kõik seda 11. ja 12. klassi bioloogias õppisite ja 40. üliõpilasest tõesti, mis te arvate, mitu sai selle defineeritud? Õige. Kuna me olime rääkinud eesmärgistamisest ja probleemide lahendamisest juba enne seda üliõpilastega, siis mul oli väga hea meel, et üks üliõpilane leidis küll vastuse kohe kiiresti, aga mitte just nimelt, et tal ei olnudki vaja seda peast, vaid arvuti abil leidis selle vastuse. Ja siis see on see, mida me tegelikult tahame saavutada. See on oskus tehnoloogilises maailmas tegutsemiseks, mitte see, et me mõtleme lahenduse igale või ütleme rakenduse siis igale meil olevale vahendile, vaid pigem ikka kõigepealt eesmärk ja siis vahendid. Nüüd näiteks järgmiseks teile pilti teisest terminist, mis meil täna kõne all on. Haridustehnoloogia. Inglise keeles education technology. Jällegi, kui soovite teada saada, mida üks või teine asi tähendab, sageli soovitus. Inglise keeles on infot palju rohkem avaldatud, et tõlkige oma küsimus
inglise keelde ja saate rohkem vastuseid kui eesti keeles otsides. Ning üks pilt, mis haridustehnoloogia sõna otsides tuleb, on selline. Mõisted, medium, box, children, magic, message. Kõik, mis nagu seostub mingite tegevustega. Mingite tegevustega või meediumitega, keskkondadega, kus mida oleks seda teha, nii et sellest me võimegi juba järjelduse teha, et haridustehnoloogia midagi siukest võiks eks ole teha. Lisaks sellele saate loomulikult palju pilte, kus inimesed on mõtelnud, mis asi see haridustehnoloogia on ja püüdnud siis nii-öelda öelda, et see on see ja see ja see ja see ja see näidete kaudu. Või et ta ei ole see ja too, vaid pigem eks ole on see. Ja nüüd, mis on soovitus? Eks proovige ise. Mina ei ütle teile, mis on haridustehnoloogia. Või proovige ise läbi käia järge mööda neid materjale, mida te internetist leiate ja siis leiate ilmselt varsti ühisosa, et mis nagu on korduv erinevates materjalides. Ja see on see, mida ma tahan, et kõik õpetajad ja õpilased hakkaksid tegema. Mitte pähe õppima, mitte kellegi käest valmis ideid saama, vaid ise mõtlema, otsima ja lahendusi leidma. Kui nüüd, aga siiski, püüda otsida piltide kõrval ka tekste haridustehnoloogiale, mis see haridustehnoloogias tähendada võiks, siis saame enamasti sellise sõnumi. Et haridustehnoloogia on õppimine ja õpetamine läbi uuendusliku ning tõhusa tehnoloogia kasutamise. Mis on oluline siin mõista? On see, et veel üks soovitus. Eesti Keele Instituudi veeb annab meile ka mõnikord mõistetele väga huvitavaid ja väärtuslikke selgitusi, et oluline on näiteks siin mõista seda, et mida see sõna tehnoloogia seal kontekstis üldse tähendab. Ja hästi tähtis ongi see, et sageli inimesed mõistavad tehnoloogiat sünonüümina sõnale tehnika. Ja tehnika on palju kitsam sõna, tehnoloogia laiem. Tehnika on ikkagi pigem, me võime nende vahendite kohta öelda, et see on kaasaegne tehnika, aga tehnoloogia kätkeb ka seda, kuidas neid asju kasutatakse, see on pigem mingi meetodite kogum või menetluste kogum millegi tegemiseks, seal hulgas millegi õppimiseks. Ja kui me räägime haridustehnoloogiast, siis oluline ongi, et see on ka õppimise ja õpetamise tehnoloogia. Teatud ülekate isegi sellise terminiga nagu didaktika, mis on siis klassikaliselt õpetamisteadus. Nii et jällegi võime öelda, et tähtis on nii õppimise kui õpetamise pool, tehnoloogia, sealhulgas tehnika kasutamise pool, uuenduslikul viisil, kuid kõige selle juures me peame arvestama ka siis arendustöö ja teadustöö olulisusega. See, millele me ülikoolis eelkõige keskendume. Ja nüüd tekibki siis küsimus, et kuidas need tehnoloogiaharidus ja haridustehnoloogia omavahel seotud on. Võiks siis öelda kõigepealt lühidalt, et jah, neil on ülekate, nii nagu paljudel asjadel siin maailmas. Ja see on see põhjus, miks tehnoloogiahariduse professor asutab haridustehnoloogia keskust. Sest sõltumata sellest ühest või teisest nimest, neil on ülekate ja me tegeleme mõlemaga. Me haridustehnoloogia küsimusi rakendame ka tehnoloogiahariduse kontekstis. Aga mitte ainult. Nagu ma ütlesin, mu taust on bioloogia, loodusteadused, ka loodusteadustes. Aga samamoodi neid küsimusi võiks rakendada laiemalt keeleteadustes või humanitaarteadustes, sotsiaalteadustes veel laiemalt. See on meie eesmärk. Ja samale asjale võiks mõelda erinevate valdkondade õpetajad koolis.
haridustehnoloogia ja tehnoloogiaharidus on rakendatavad või võiks öelda mõnes mõttes ka vahendid kõigis erinevates õppevaldkondades. Kui nüüd natukene kitsamalt vaadata ja püüda siiski neid erisusi näha, siis võiks üldiselt öelda, et tehnoloogia haridus kasutab pigem siis IT-lahendusi, aga mitte ainult. See tähendab, et tehnoloogia hariduse kontekstis on haridustehnoloogilised lahendused väga väärtuslikud tehnoloogia hariduse eesmärkide saavutamiseks, aga neid tehnoloogia hariduse eesmärke võib saavutada ka minu pärast niidi ja nõelaga. Ehk siis kasutamata kaasaegseid IT-lahendusi. Kui me räägime tehnoloogia haridusest, et selle eesmärk on saavutada tehnoloogiline kirjaoskus, millest me hiljem natukene pikemalt räägime. Samas haridustehnoloogia puhul võiks öelda, et haridustehnoloogiat kasutatakse erinevates valdkondades, sealhulgas tehnoloogia hariduses, aga mitte ainult tehnoloogia hariduses. Ehk siis haridustehnoloogia on mõnes mõttes siis rakendatav kõigis valdkondades jällegi, et kui me räägime bioloogia õppimisel IT-vahendite kasutamisest, siis me räägime, et see on haridustehnoloogia. Kui me räägime aga siis disainiprobleemide lahendamisoskuse arendamisest bioloogias, siis me räägime, et me tegeleme bioloogias tehnoloogia haridusega. Ja me võime seda teha siis kas kasutades IT-vahendeid, sel juhul on see ülekatte koht meil parajasti vaatluse all, või teha seda ka bioloogias ilma IT-vahenditeta. Sel juhul on meil tegemist tehnoloogia hariduse lõimimisega loodusainetesse. Nii et tehnoloogia haridus, haridustehnoloogia on oma vahel seotud ülekattega ning mõlemad olulised. Kuid jõuame järgmise teema juurde, mis on tähtis õppijale. Mis on tähtis õppijale ja siin kohal tahaks öelda, et tegelikult see, kas tehnoloogiaharidust nimetada tehnoloogiahariduseks ja haridustehnoloogiat haridustehnoloogiaks või milline on nende ülekate ja kuidas neid defineerida, ei ole üldse mitte tähtis. Õpilasele on tähtis hoopis sisu, need hoiakud, mida me kujundame läbi haridustehnoloogia või tehnoloogiahariduse ning need oskused, mida me see juures arendame. Ja siin kohal mul on hea meel loomulikult selle üle, et nüüd siis 13. veebruaril kinnitati meil valitsuses uus, või õigemini tegelikult isegi võiks öelda esimene selline Eesti elukestva õppestrateegia 2020 sihiga. Ja selles strateegias on kirjas 5 Eesti jaoks strateegilist eesmärki, mille saavutamine on oluline nii koolikontekstis kui alates juba lasteaiast, kui ka edasi minnes elukestvasse õppesse ka täiskasvanu hariduses. Ja nendest 5-2 sümpatiseerivad mulle eriti ja seostuvad tegelikult väga tihedalt nii haridustehnoloogia kui tehnoloogia haridusega. Ehk siis väljakutse meile kõigile õpetajad, õpetajate koolitajad, uurijad, arendajad, teadlased, et kuidas neid eesmärke strateegilisi, riigi strateegilisi eesmärke saavutada. Riik, see oleme ju ka meie, nii et ei ole jälle nii, et kui valitsus seadis strateegilised eesmärgid, siis las valitsus neid ka täidab. Et see on meie kõigi võimalus ja noh, meie nii-öelda lootus saab olla ainult selles, et ka riiklikult olevad vahendid, mida maksumaksjad riigile tegelikult maksavad, oleks võimalik ja mõistlik kasutada siis selliste tegevuste jaoks, mis toetavad nende strateegiliste eesmärkide saavutamist praegusel juhul, kui ma ütlen, et 2-3-5 võimaldavad väga hästi haridustehnoloogia ja tehnoloogiahariduse valdkonnas olulise eesmärke saavutada, siis see on ju super. Ja mis need 2 on? Esimene, digivahendite kasutamine õppimisel, ehk siis
nii-öelda haridustehnoloogiline vaatepunkt on siin väga tugevalt sees igasugusel õppimisel, iseseisval, formaalsel, mitteformaalsel õppimisel klassis, individuaalsel ja rühmatöös õppimisel, mis on omaette nagu selline väljakutse, et inimesed sageli on harjunud, võtame jälle selle oma nutitelefoniga suhtlema või muusikat kuulama või siis mängima, aga õppimisel ühistegevused nutiseadmete abil, nutitelefonid, tahvel, arvutid. See on selline, mis on mitmetes koolides juba nii-öelda proovitud asi, aga paljudes koolides veel süsteemselt kavandamata. Ja see oleks siis meie jaoks väljakutse, et kuidas neid digivahendeid meie eesmärkide saavutamiseks julgelt eesmärgipäraselt kasutada. Teine strateegiline, minu arvates väga oluline eesmärk meie, just nimelt meie endi elukestva õppestrateegias on seotud õpikäsitusega, kaasaegne õpikäsitus, mis viitab sellele, et igal õppijal on mingid individuaalsed eripärad, millega me peaksime arvestama. Ja see on see koht, kus tegelikult me peame nagu julgustama ühelt poolt inimesi ise oma erisusi tundma õppima, et nad saaksid personaalselt kõige sobivama õpikeskkonna endale ise luua, aga õpetaja saab siin loomulikult abiks olla toetada. Ja nüüd mõte siin juures ongi veel see, et kui mõelda kas või tänasele klassiruumile, kus on 20 või mõnikord ka 30 õpilast, siis see on nii parasjagu palju, et kui koolitund, mis enamasti on siiski 45 minutit pikk, jagada nende õpilaste vahel ära individuaalselt, siis jääb ühele õpilasele väga vähe minuteid. Kui jagada rühmadesse õpilased, panna 3-4 inimest oma vahel koostööd tegema, õpetada neile, kuidas üksteist juhtida, üksteisele tagasisidet anda, aidata üksteist, siis saame palju rohkem aega pühendada iga õppija toetamiseks. Aga veelgi enam võib seda edasi mõelda, et nii individuaalsel kui rühmas töötamisel on tohutud võimalused tänapäeva tehnoloogiale. Et tehnoloogia võib ju koguda informatsiooni iga õppija tegevuse kohta, tema teadmiste kohta, tema oskuste kohta ja siis analüüsida seda komplektis teiste õppijatega ja suunata siis juba ühte õpilast teise juurde abi küsima või teistega koos töötama ja ülesandeid valima vastavalt sellele, milline on just tema tase praegu. Sobiva keerukusega, et ei oleks liiga lihtne, ei oleks liiga keeruline, sest mõlemal juhul muidu muutub koolis elu igavaks. Kool peab olema ju huvitav. Nii et iga õppija individuaalse sotsiaalse arenguga arvestamine, kriitilise mõtlemise, loovuse, ettevõtlikkuse arendamine, need on need, mis võiksid olla meie koolist toimuva õpiprotsessi eesmärgiks. Nii et püüame üheskoos, et saavutada selles valdkonnas siis õppimine, püsivad muutused õppijate juures, nii teadmistes oskustes kui ka hoiakutes. Nüüd edasi jõuame selle juurde, et meil on vaja ilmselt mingeid suuniseid. Suunised me võime ise välja mõelda. Suuniseid nende eesmärkide saavutamiseks, õpitulemusteni jõudmiseks. Aga ise väljamõtlemise kõrval on kindlasti väga hea võimalus neid koos välja mõelda või siis uurida seda, mida juba teised välja on mõelnud. Ja on väga tore, et tegelikult nii siis haridustehnoloogia kontekstis kui tehnoloogia hariduse kontekstis on paljud inimesed juba pikka aega
mõelnud välja, et millised on need oskused ja hoiakud, mida tuleks siis kujundada, et inimestel oleks tulevikus võimalik oma haridustehnoloogilise ja tehnoloogilise kirjaoskuse kompetentse rakendada tõhusalt. Ja haridustehnoloogiliste pädevuste kontekstis on siin oluline siuke märksõna nagu iste. Sellel on inglisekeelne vaste ka nüüd kui lahti kirjutada, aga seda võite jällegi ise uurida. Esitluses on ka link siis bit.ly/iste/pädevused, mis muusias nagu viitab jällegi ühele haridustehnoloogilisele pädevusele, mida me siin oleme viidanud, et linke on mõistlik lühendada, ei pea alati kirjutama neid pikki 100-tähemärgilisi linke, mis sageli tänapäevaste ühisõppevahendite kasutamisel tekivad, sest need peavad ju unikaalsed olema need linkid. Aga saab ise neid unikaalsed linke välja mõelda ja asi natukene lihtsam ja inimlikum. Sellelt linkilt leiate siis haridustehnoloogilised pädevused nii õpetajatele kui õppijatele, ehk siis sihid selleks, mida ise enda professionaalseks arenguks seada või oma õpilaste arendamiseks seada. Samuti on seal ka link siis administratiivtöötajatele, kõik eesti keelde tõlgitud, ehk rahvusvaheliselt välja arendatud, väga tore. Ja õpetajate jaoks on ka eraldi hindamismaatriks juba välja töötanud, kus on siis skaalal A-st E-ni kirjeldatud, et noh, millal mul on nii-öelda see pädevus kõrgemal tasemel, madalamal tasemel ja eelmisel aastal kinnitanud õpetajate uued kutsestandardid viitavad sellele samale hindamisele, et neid samu hindamismaatrikseid tuleks siis kasutada igal õpetajal oma haridustehnoloogiliste pädevuste hindamiseks. Tehnoloogilise kirjaoskuse puhul on siis nii nagu ka iste tegelikult pärit suuresti Ameerika Ühendriikidest ka seal, selline nii-öelda rahvusvaheline suur tehnoloogia hariduse või kasvatuse liit välja töötanud juba 90. keskpaigast tehnoloogilise kirjaoskuse standardeid ja need annavad meile häid lähtepunkte selleks, et kavandada oma eesmärke õpilaste õpetamisel. No iste õppijale toob välja sellised kuus valdkonda pädevuse siis tegelikult. Esimese on suunatud loovusele ja innovaatilisusele, teised kommunikatsioonile ja koostööle IKT vahendite kasutamisel loomulikult. Kui me räägime siin haridustehnoloogia kontekstis samas, kui mõelda nüüd nende iste pädevuste peale, siis kui vaatate neid kõiki kuute järgemööda, siis tekib minul küll mõte, ma loodan ka teil, et need ei ole ainult nii-öelda haridustehnoloogia kontekstis rakendamiseks. Need on üldised eesmärgid, kus haridustehnoloogia, need samad tehnika, vidinad ja tehnoloogia, metoodika, kuidas neid vidineid kasutada, saavad rakendused. Ehk siis me peamegi mõtlema seda, kuidas arvutit, nutiseadmeid ja muid vahendeid kasutada selleks, et õpilaste loovust ja innovaatilisust arendada. Selleks, et õpilased saaksid suhelda oma vahel eesmärgi päraselt, jällegi mingid probleeme lahendades, koostööd tehes. Kui on probleem, ärme lahenda seda üksi, teeme ühiselt. Uuringuteks ja infokirjaoskuseks praegu kõik õpilased teevad koolis praktilisi või uurimistöid. Tohutud võimalused arvutite ja nutiseadmete kasutamiseks. Need samad nutiseadmed, mis võimaldavad siis uurida kas või keskkonda. Ma jälle niimoodi loodusteadusliku taustaga võtan lahti rakendus. Hakkab klõpsuma. Arvake ära, mis mul siin on. Nii hea, et ei näe praegu. Mõõdan praegu keskkonna radioaktiivsust. No näete, radioaktiivsed osakesed muidu kui põrkuvad. Või siis mõõdan keskkonna saastatust müraga või uurin
seda, kui hästi ma parajasti öösel magan. Et kui mis kellast kellani, kui pikalt ma olen sügavas unes, ärkvel või sellises kerges unes. Et need on kõik sellised tänapäevased rakendused, mis võimaldavad meil rohkem teada saada meid ümbritseva või meie ise enda kohta ja see läbi ühelt poolt õppida kasutama kaasaegset tehnoloogiat, tehnikat, aga teiselt poolt suunavad meid mõtlema ka uute loovate lahenduste poole. Ehk siis, kui me saame aru, me peame aru saama ka, kuidas need rakendused töötavad, mida nad siis tegelikult teevad, et a la, et teie une kvaliteeti hindav rakendus töötab lihtsa kallutushanduri peal, et uuritakse seda, mõõdetakse tegelikult seda, kui palju te padja peal pea liigub, kui palju te vähkrite, kas magate rahulikult või maga rahulikult ja rakendus tehtud. Analüüsides see info on võimalik öelda, kuidas asjad on. Ja hästi tore oleks. Rakenduste loomine ei ole tänapäeval enam üldse nii keeruline, et kui õpilased koos õpetajatega hakkaks ka ise mõtlema, et meil on probleem, meil on vaja sellele lahendust, me loome ise uue rakenduse. Kriitiline mõtlemine, probleemide lahendamine, otsuste tegemine. Oleme juba rääkinud ISTE standarditest lähtuvad vajalikud pädevused. Digitaalne kodanik, et ma ühiskonnas, mitte indiviidina, vaid kodanikuna, teiste inimestega koos elava kodanikuna. Olen valmis suhtlema, esitama oma enda mingeid materjale, minu pärast valima e-hääletustel või täitma dokumente digitaalselt, mis aitab ühelt poolt kiirendada protsesse, eesmärk, kiirus, miks mitte, või siis ka lihtsustada, et ja mis veel enam, näiteks keskkonda säästa. Ehk siis ei ole vaja enam nii palju paperit ja ka tinti, millega paperi peale kirjutada. Tehnoloogia toimimine põhimõtted läheb kokku juba natukene selle tehnoloogiahariduse kontekstis käsitletud tehnoloogilise kirjaoskuse komponentidega. Tehnoloogilise kirjaoskuse puhul võib siis jõuda erinevaid materjalanalüüsid, nagu meie oleme siin Tartu Ülikooli kontekstis praegu teinud, selleni, et viis sellist olulist märksõna tehnoloogilise kirjaoskuse, võime ka öelda mingis mõttes nagu tasemetena neid vaadelda, võiks välja tuua. Kasutamine, hindamine, mõistmine, arendamine ja loomine. Ja mõte ongi, et kas või see sama nutitelefon jälle, võtame välja, siis me kõik, kelle see olemas on, kasutame seda, aga kui palju me nüüd kasutame seda nii-öelda kõrgemal tasemel, et me hindame selle erinevaid rakendusvõimalusi ja siis valime selle järgi nendal uusi asju, kui palju me mõistame, kuidas need asjad toimivad, kui palju me arendame ise uusi rakendusi, kui palju me loome midagi uut. Nii et siin on palju arenguruumi kindlasti ja püüame siis liikuda ka õpilastega erinevates õppeainetes selle suunas, et nad saaksid kasutajatest ka lõpuks loojateks. Ja jõuamegi siis ootusteni õppeasutustele ja õppeasutuste kontekstis kindlasti õpetajateni. Ehk siis kõik need erinevad õppeasutused, sealhulgas ka meie ülikool, peavad olema avatud nendele uutele ootustele. Peame toetama uurivat mõtteviisi, ehk siis ei piira, ei ütle, et nii peab olema ja tehke õpilased nii või õppijad ülikoolis, vaid ütleme, et mida me tahame, mis on meie eesmärk ja otsige lahendused. Me võime anda õnge, aga ärme anna kala. Ja just selle õnge juures on eriti oluline veel, et annaks nagu valiku, et jätaks ise nagu võimaluse püüda erinevaid kalu, seada erinevaid eesmärke erinevate õngedega, kas käsiõngega või hoopis põhja mingi õngega või valida.
Ja siin on nüüd oluline just nimelt see, et õpetaja roll. Et õpetaja on see muutuste agent. Agent, vahendaja, eesmärgi seadja, võimaluste ja valikute looja. Ja me peame olema selles osas hästi osavad, sest kui me piirame ja kui me ei lase tehnoloogilisel kirjaoskusel haridustehnoloogilistel pädevustel areneda, siis õpilastel ei ole meid enam väga vaja. Siis nad õpivad ise, sest ühiskond vajab neid pädevusi, neid oskusi. Kui meie neid ei õpeta, siis nad peavad õppima meieta. Seega kokkuvõte võiks olla, et seame oma eesmärgid õpetajatena, laseme õpilastel seada eesmärgid, suunates neid siis õpilastena. Usume, et neid eesmärke on võimalik saavutada, kasutades ka siis tehnoloogiat ja haridustehnoloogiat, ning oleme julged proovimisel. Aitäh!